បាទជម្រាបសួរគ្រូចេះសួស្តីទៅកាន់មិត្តភក្តិបងប្អូនអរគ្នាស្វាគមន៍ជាថ្មីមកកាន់ Channel Smarting Call ដែលជា Channel ធ្វើការ review ពាក់ព័ន្ធជំនាញការរកលុយនៅលើ online បាទអញ្ចឹងសម្រាប់ video ថ្មីនៅក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរគឺខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញទៅកាន់មិត្តភក្តិអរគ្នាបាទពីរបៀបនៃការដកលុយចេញពី browser បាទ crypto tab បាទនេះ browser មួយនេះអូខេអញ្ចឹងសម្រាប់ browser មួយនេះនៅពេលដែលយើងប្រើវាបាទគឺវាអាចរកលុយបានដោយវាផ្ដល់ឱកាសឲ្យយើងធ្វើការ mining Bitcoin នៅលើវាបាទអញ្ចឹងបើសិនជាអ្នកដែលគាត់ធ្លាប់ប្រើប្រោសជ្រុំនេះក៏វាប្រើបានដែរក៏ប៉ុន្តែវាអត់បានផលចំណេញអីមកវិញទេបាទវាអត់បានលុយមកវិញទេអញ្ចឹងបើសិនជាអ្នកនេះអាចបដូរពីការប្រើជ្រុំមកប្រើ crypto trap tab browser វិញគឺវាចំណេញដែរដោយសារវាអាចផ្ដល់នៃការ mining Bitcoin មកឲ្យយើងវិញដែលជាប្រភេទកាក់មួយដែលមានតម្លៃថ្លៃមែនទែននៅលើទីផ្សារបាទនៅពេលនេះ Bitcoin មួយកាក់គឺមានតម្លៃរហូតដល់ទៅជិត $40,000ទៀតហើយដូចថានៅក្នុងថ្ងៃហ្នឹងគឺឡើងបាទអញ្ចឹងមើលទីផ្សារ Bitcoin បាទ BTC $2បាទយើងមើល Bitcoin នៅថ្ងៃហ្នឹងគឺឡើងនេះមួយកាក់គឺ$37,353អញ្ចឹងនេះនៅពេលដែលបងប្អូនប្រើ browser មិញ crypto tab browser ហ្នឹងគឺវានឹង mining bitcoin ឲ្យយើងមួយថ្ងៃតិចតួចតិចតួចអញ្ចឹងទៅបាទពីមួយខែឬមួយក៏ពីមួយឆ្នាំអីអ្នកនេះចូលអ្នកនេះមើលលេងវាយូរយូរទៅអ្នកនេះមានលុយច្រើនអ្នកនេះដកចាយអីអញ្ចឹងទៅបាទហ្នឹងហើយអូខេអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំបាន$3ជាងដែរខ្ញុំនៅបង្ហាញទៅកាន់មិត្តភក្តិនេះពីការដកលុយពី browser crypto tab ថាគេដកលុយវាមិញអីអញ្ចឹងទៅបាទអញ្ចឹង crypto tab នេះគឺខ្ញុំប្រើកាបូបលុយមួយសម្រាប់ទទួលលុយគឺខ្ញុំប្រើ wallet Coinbase ដូចថា Coinbase គឺវាអាចផ្ទុកកាក់ Bitcoin បានហើយនឹងកាក់ផ្សេងផ្សេងទៀតជាច្រើនបាទហើយអ្នកខ្លះក៏សួរខ្ញុំតើ Payeer ដាក់ Bitcoin បានអត់ដាក់បាន Payeer ក៏ដាក់បានដែរក៏ប៉ុន្តែច្រើនតែបីដាក់បានណាតិចតួច10 20 cent ឬមួយក៏1ដុល្លារ2ដុល្លារដាក់ចិត្តអត់កើតទេ Payeer លុះត្រាតែ0.001 បាទនេះបើយើងដាក់ Bitcoin ចូលលុះត្រាតែ0.001បាទ BTC ឡើងទៅទើបអាចដាក់បានណានេះ0.001អញ្ចឹងតម្លៃហ្នឹងវាខ្ទង់ឥឡូវខ្ទង់$37បាទខ្ទង់$37ទើបដាក់ចូល Payeer បានបាទអញ្ចឹងយើងប្រើអានេះមកយើងប្រើកាបូបលុយ Coinbase នេះមកស្រួលដាក់ចូលបាទស្រួលដាក់ចូលតិចតួចក៏អាចដាក់បានដែរអញ្ចឹងសម្រាប់អ្នកដែលគាត់អត់ចេះបង្កើតកាបូបលុយ Coinbase អ្នកនេះអាចចូលមកមើលនៅលើ channel ខ្ញុំមួយទៀតនៅលើ channel online tube ដែលសម័យនេះខ្ញុំបានធ្វើវីដេអូបង្ហាញពីរបៀបនៃការបង្កើតកាបូបលុយ Coinbase សម្រាប់ទទួលលុយ Bitcoin បាទឬមកក៏កាក់ផ្សេងៗទៀតអញ្ចឹងសម្រាប់អ្នកដែលអត់ទាន់បានចុច subscribe នៅ channel online tube អីចុច subscribe អ្នកមួយទៅដើម្បីទទួលបានតទៅមួយវីដេអូចំណេះដឹងឬមកការរកលុយតាម online ផ្សេងៗពី channel របស់ខ្ញុំទាំងពីរនឹងតែម្ដងបាទអូខេឥឡូវនេះមិនអាយខាតពេលបងប្អូនយូរទេអញ្ចឹងអ្នកដែលគាត់ចង់បង្កើតកាបូបលុយ Coinbase អាចចូលមកមើលវីដេអូនេះបានខ្ញុំនឹងដាក់ link នៅខាងក្រោមវីដេអូ description បាទឥឡូវយើងទៅដកលុយទាំងអស់គ្នាឥឡូវជាដំបូងយើងចូលមកក្នុងprocess crypto tab របស់យើងសិនមកហើយសម្រាប់វីដេអូនៃការចោះឈ្មោះខ្ញុំធ្លាប់បានបង្ហាញហើយនៅវីដេអូមុនបាទវីដេអូនេះខ្ញុំមិនបង្ហាញពីការចោះឈ្មោះទៀតទេអ្នកដែលគាត់ចង់ចោះឈ្មោះរកលុយជាមួយនឹង crypto tab browser ក៏អាចទៅមើលវីដេអូចាស់ហើយ link នៃការចោះឈ្មោះខ្ញុំនឹងដាក់នៅខាងក្រោមវីដេអូ description link download app អីចឹងណាបាទហើយអត់ចេះពីរបៀបចោះឈ្មោះប្រើប្រាស់ឬមួយក៏ចោះឈ្មោះដើម្បីទទួលបានការ mining Bitcoin អាចចូលទៅមើលវីដេអូដែលខ្ញុំស្អប់បានបង្ហាញពីមុនជួនចំណុចដំបូងយើងចុចមកចំណុចនេះសិនមកបាទចុចមកកន្លែង logo crypto tab ហ្នឹងបន្ទាប់មកយើងចុចមកកន្លែងពាក្យ crypto dashboard បាទ crypto tab dashboard ចុចលើវាមកវាបង្ហាញចំនួនបាទ Bitcoin យើងអីដែលយើងមាញ់បានអញ្ចឹងណាអូខេនេះកាក់ដែលខ្ញុំមាញ់បានគឺខ្ញុំបាញ់បានប៉ុណ្ណេះជាចំទៅខ្ញុំមាញ់បាននេះសរុបគឺចំនួន $9ជាងតែដោយសារខ្ញុំអាប់ level up អីទៅវានៅសោះប៉ុណ្ណឹងណាអញ្ចឹងដោយសារគ្នាយើងគាត់មានសំណួរខ្លះពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង crypto tab browser នេះអ្នកខ្លះគាត់ចូលមកគាត់អត់ឃើញការមាញ់អញ្ចឹងណាវាមានប្រអប់ queue មួយសម្រាប់យើង start mining បើសិនអ្នកនេះអត់ start mining ទេវាអត់ mining ឲ្យយើងទេណាត្រូវ start mining ហើយអ្នកខ្លះគាត់ថាធ្វើម៉េចទៅបានគុណ2គុណ3គុណ4អីចឹងណាអាហ្នឹងអ្នកដែលគាត់ចង់ចំណាយលុយដើម្បីទទួលបានការ mining កាន់តែលឿនយើងក៏អាចទិញ speed mine អីចឹងទៅដូចនេះខ្ញុំ speed គុណ2អញ្ចឹងអ្នកដែលជួតចាស់ឈ្មោះមិន speed គុណ1អីចឹងទៅបាទអញ
chứ nè để quan trọng trong bàn cửa hàng mang gần tới cuối anh phải speed gần tới cuối tới hay xem nhập crypto tại browser này cứ chụp browser mới để tranh mọi chọn cho em ấy và scam thế bà nâng ngày được sao vì chụp chrome hơn mũi để chụp một page browser vì mà chụp một bộ website rồi app đã lùi ban lùi ấy thế nè vì cứ chụp browser để dùng browser vì jam thằng ngày tạm đóng đôi nâng chrome chẳng bài chắc nè quan trọng tinh ban cửa hàng speed lươn ấy nè anh mơ lấy này nè này lấy này nhầm mình côn pí những cái mơ thằng năng má bà đi nhầm lời côn pí chẳng dương trong tính dương anh tinh đấy mà trong lợi nhuận đạt anh lọc bục vài mới bài vì mình con pram bà con đập pram ở chân tay chẳng vì chuyện này lôi vào bắn đi không mặc khai chân tay bà lấy ưu tố dương đạt con đập cho bà con đập chẳng này chẳng vì chuyện này lôi vào màn không mặc khai dương nhẹ vì thời ca mà pon chất sập pram bạn không mặc khai nếu cần chỉ lôi bạn ok nè mà pon pram rồi ha sập bàn để xa Google không phải nhóm bậc cao nơi thay cho vì tranh chia sập bàn tạm động thay nhạc nếu bà bậc cao này khá máy vì tranh chia sót được lại hỏi nhạc thì khơi nhảy bà đi một con chiên nít tông đọc mở anh xam xa sập được lại nữa bà nhạc đi cho quân đọc ấy trong mặt khái này mặt khái bị ọc bắn năng ấy đủ tốt nhạc đi trong bàn bay khái bị ọc bọc bắn đi bà chứng này hồi nhạc đi trong bàn mỗi khái bị ọc bắn đi chẳng tới nên trong bàn đọc pi khá vì ở phần này chẳng tại bạn ok chẳng trong tính dân kri thạch kri mũi nè là dân ở đó dân rơi mà khai chứ mà khai dân phần này chẳng thấy dân thạch kri nên khó mình confirm nhưng chạy confirm á nhạc thì anh pay tội kê tam gì ạ can của bạn đấy nè còn miền master can visa can ấy nó còn anh pay tội kê tam dạng đăng bàn nè Visa card rồi Mastercard rồi mới có AirPay và nơi AirPay nhưng mà đã phở thế hay link through money wallet nên sử dụng nhận nơi Thái pay tham gia through money wallet mà anh through money sọc khoai dân thế và Thái đấy bà rồi mới có PayPal và như anh pay tham gia của bộ lý PayPal bán rồi mới có Google Play Redeem Code bán thế nhưng kết thay phía chân cứ nhận thêm miên tàu Visa card rồi Mastercard thế nhận thì anh pay tham gia credit card thì bán ok nè lành card này bà chẳng biết chuyện này lôi bắn đi bắn này chẳng tài ok chẳng nhẽ anh nè được quan trọng bàn speed lứa nữa vì miền speed mà khai bay khai tự lôi mà khai bay khai rồi mới còn đọc pi khai chứ căn tài chọn căn chọn này chẳng tài là những thoi khỏi bên má sân nhà thoi khỏi dừng lại thoi khỏi nơi chỗ này đi bà niệm ok ní sân nhà chạy thoi khỏi bà ok là những thoi khỏi mà xa thiệt má chạy lại đà đà má bà là nhóm bà anh bị cái đọ lôi tạm đọ bà có mọi khác ví dụ nè được quan trọng đang bị cả đỏ lưới cứ đã nên chạy màu lại nè cái này mình biết thao withdraw BTC chạy lúc biết withdraw BTC đang nó bà ok và tóm máu nè nên chạy càng khóm nít cứ ok I got it nâng khóm nít máu bà anh ấy kia bị chạy tha vì anh đang chân này PU nó ca là tôi ban lời tích để xa kê mình và nhà cho mình blockchain nè các bộ lưu blockchain chẳng anh đừng dù nâng tôi ban lời về tích chẳng chân cho I got it nè máu ok got it nè máu chẳng tức lui để nhận thì anh đọc bán nơi trong này nhé vì đã thả minimum withdraw cứ nhận thì thử miên một pon sao tôi chỉ là người ta nữa và còn một pon cứ đọc bán thì một pon sao chỉ nó một pon mạch bình là cái nhầm anh nhận thì mới tạm đóng thả mạch cứ một pon sao chỉ nè bạn một pon sao tôi chỉ nó cứ bảy nè nhận như miên trong luôn này tên là này lệch nơi trong này anh lệch cái này nè lệch nơi trong này giờ hỏi nó nơi trong này nhé mà muối pí bấy buồn nơi lạnh buồn tông nó viên đã nên bàn lịch muối cứ xem nào một con sàn chị ấy đội nhóm bàn lịch muối nó bốc cho nhóm bàn mà mở sàn chị nhưng mà mở sàn chị nó vừa bị xem nào anh mà mở bay rồi sàn chị chiến vừa xem nào bay là chỉ bắt bay sền bà ok chứng nhóm anh đọ bán này phù cầm rất này cả đọ đối với thời ca tao một con đấy nhưng nhóm chơi bị trò sàn thay máu bà ok bởi tập máu nhóm chạy được biết ok anh gật ít nhé máu bà nâng ấy hay cái này cứ dừng đạn anh trở bị khoanh mà dừng máu xong làm tự lưới bà nếu dừng qua anh chẳng muốn tự lưới thì dừng trong đỏ chành lấy dừng tự do anh trở bị khoanh sẵn là nhóm cho tự khăn bọc lưới khoanh bài bỏ nhóm đi máu nè cầm lưới khoanh bài bỏ nhóm nắng ok tập máu nhóm vai lịch con bởi tịch sẵn bà chẳng bị chạy sợ thamay nè để an toàn có bộ đi khoanh bài anh từ mưa video bị bị bật cát bạn ấy và thợ máu nhóm cho mò trong lạnh nít đầm bay vô có bộ đi bị khoanh bao nhóm rồi mới có ăn ra bị khoanh sau làm đạn lôi trò bạn
hay dừng auto khó mới họ cả bitcoin đi cả bitcoin này cho nên đi chạy lưu view máy bà ok vừa toa máy bao vốn cho chạy lưu này mà ra tiền máy này cả lành rubik coin và lẹt này chạy lưu view mà ra tiền máy bà hay dừng chạy lưu biệt thá receive btc bà receive btc ní antra bao dừng bao vốn này chạy copy view máy bà chạy copy view máy chúng nó bây giờ lui nhà máu cho một con cá bột lui khỏi bè bỏ dưỡng ngày hay dưỡng đừng khơi tự lui bỏ dưỡng viêm biên nơi trong lạnh đi phần mạnh đồ la rồi mới có phần mạnh BTC ở chân tư rồi mới coi trong lạnh đi coi view ai dưỡng khơi đá tự lui nè nó bây giờ miên cho máu vừa khơi nơi rồng này bà ok hãy lấy dưỡng tự can đi dưỡng quýnh crypto thẻ bỏ dưỡng quýnh chừng vô atra để dưỡng copy hay mảnh dòng mà đạn nó đi máu bà lấy nhầm đạn phá chó ok chạy lục biệt và scott hiện dư thì mới chạy pha mất bà nè cho mà hết tạm nhiên dương quay thì lượng tức lươi thì dương chọn đỏ chanh nhầm đạn xôn chốt bà xôn bảy đám bà mũi xôn bà bấy xôn và mùi thì chân lượng tức lươi để chọn đỏ chanh bà và tổng mơ chọn ô viết tức khóm tính máu bà nè ô viết tức khóm tính máu dương miên cả lãnh kri cảm tra nè mùi nè em nọ robot chạy kri phía mùi máu bà ok chắc gọi dương kri hụt làn nghĩa là con tình ở Chris tạm kì mà họ dừng cho được biết verify chân ở son ní vì ở dân Chris ấy dân Chris tạm năng mất nè khác gọi Chris con Chris ở plan stop dài cho dân tới đời xa nhóm việc đây vì ở Chris ở hộp là anh con nhưng Chris là con hãy dùng cho verify không đi máu bà nè chân bị Chris ấy dân ấy tổ máu dân cho được biết thế withdraw BTC bà chạy lưu biết máu bà ok chân ní kia đã thà confirm cái dân confirm này nè open này. Open inbox đồng bài confirm nên các đọc lưu bảo dân chúng cho từ can email bảo dân để dân mang cho chung để bây giờ mang cho mỗi viên nâng email bảo dân đồng bài confirm link đi mail mà hãy chẳng kêu ai dân confirm chẳng dân cho ca cho từ can mail bảo dân nâng máu này mail là kê phía nhà ai ní cho can mail bảo dân nâng máu chẳng dân thua ca confirm ní chân luôn tức lưu để dân đó bằng ní hay ní cứ chi after bitcoin bảo dân để dân thua ca tự lưu kê bị chạy cho bà chẳng nè ok tổng máu dân cho được biệt thái confirm vitro chạy lưu viêm máu bà ok lại confirm ấy đi confirm that bà confirm that chẳng những chạy ok mà cứ rủi ro lại bà ok mà cứ rủi ro lại ok hãy nên cả đọc lưu cái miền đập năng thế bằng phần đọc này chẳng sợ mẹp cả từ tù lưu vì anh đừng bị bệnh ngay rưu mươi con mà phải buôn máu rưu mươi con mà từ đây chân tới tầm bộn lưu phía mọi dân bà chẳng sợ mẹp này cả đọc lưu cho miền tập năng hãy dừng anh cho tập can trệ bay khẳng lời đi với máu hãy tới tầm bộ đau mọi dân vinh sau đó crypto tab này, bây giờ anh đọc lưu bàn bật màn, bà, tôi chạy mọi chuyện cho em ấy, bà lấy những tờ lọc khỏi từ bên tiền mà, bà đã support, ok, tờ lọc khỏi ở om á, bà, nhưng tôi cần crypto tab bao nhiêu mình, bà, ok, cho mà logo này mình mà nè, đã support. Chẳng lưu này cứ việc tuần cắt thế này khởi thật việc tuần cắt thế chẳng tổng hợp tại vì phần nhà ta ở dưỡng từ việc cắt này để xa việc tuần phần nhà tới việc tuần cắt thế chẳng dưỡng hồng chám đặc biệt là việc phần nhà lưu ta ở dưỡng hay viên nâng cắt BTC bao dưỡng này ok chẳng giờ mẹ video này nhằm xong màu và chào tập phần nắng gột bái dưỡng nâng chụp nên ở cả khỏi tiền.